Wel, croeso nôl ato ni i bencampwriaeth y Parau Cyfandirol sydd â ni nawr wedi I magu gan y rhai hynny sy'n ni dangos nhw. A Will Edwards sydd yn beirniadu'r bencampwriaeth yma unwaith eto. A Dafydd Ellis o Dywyn wrth yn ymylu a Dafydd I ni gyda Parau Gwartheg Charlie fan hyn nawr. Wel, maen nhw werth I gweld. Mae'r rhain yn anhygoel yn dyn nhw'n cael ei dangos gan Kevin a Sioned Thomas o Gastell Newydd Emlyn. Oedd dau o'i gwartheg nhw yn y tîm o 5 enillodd y prif bencampwriaeth ddoe. Maen nhw'n cael sioe i'w chofio. Mae gwarth mae'r safon yn y dosbarth yma. Os oedd gen y beirniad waith I wneud yn y dosbarth dwytha, mae'r dosbarth yma mwy o waith fyth, o'n i'n dweud. Kevin Thomas mor gefnogol i'r sioe fawr dros y blynyddoedd a wedi cael lot o lwyddiant. A bydde ennill hon yn dipyn o gamp hefyd, ond mae dage bar yn sicr sydd yn ddigon da I wneud hynny. Tarw bach ifanc a heffer wrth I ymyl e. Yndi nhw'n daclus iawn. I'n offio'r tarw ma'n fawr iawn, ti'n bo? Dangos y hun yn dda fyd. Ydy ma fe. Ydy ma fe. Mae'n dangos un yn arbennig o dda. Maen nhw'n symud yn... Dwi'n meddwl nhw'n cerdded nawr. O, dyn symud yn dda iawn da'i gilydd, yndyn nhw? Yndyn. Di heffer bach sy'n symud yn rhwydd ar y pen fyna. Par da, match o gilydd yn dda fyd yn dyn, cyd-fynd. Rhywbeth am bar bach ifanc fel hyn yn does? Ie, oes. Fel o ti'n dweud, Cynt, mae'n neis gweld tarw a heffer o fi gilydd. Ydy. Dwi'n hoffi y ddwy heffer fe, ond mae'n rhywbeth neis am weld y ddau fe gilydd, does. Oes. A wedyn mae yna Gwartheg Lims yn dod at y beirniad nawr, Will Edwards, rhif 3-2-dim. A 3-1-7-1. 1-7-3 mae'n ddrwg da fi Gwartheg y teulu Olfford sydd da ni fan hyn nawr a, wel, ys dim angen cyflwyniad ar y teulu yma pan